Chiude il secondo tentativo la Free Ball Busto. Rimette in equilibrio questo parziale 9-9. In lungo turno al Gran difesa Perugia, nulla fuori. Cambio, Busto Arsizio, esce numero 23, Parra. Cambio, Busto Arsizio, esce numero 23, Parra. In campo il numero 3, Alessia Gennari. 15-11, Perugia. Doppio cambio, torna in campo Senghi Bossa per Schmidt e Diouf. Torna dunque il sesteto. Doppio cambio, torna in campo Senghi Bossa per Schmidt e Diouf. Pallone finito sul muro Perugia. Augusto.